Kuri uyu wa 9 Munyonyo uyu mwaka ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusangi bwatunganije uruganda kubijanye n'umugambi wo kwigeraniriza abene gihugu mu bigwati ivyo bikaba vyabereye isororezo mu ijambo ryiwe umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusangi yamenyesheje ko ubwo ruganda rwatunganijwe mu ntumbero yo kunagura ibikorwa vyo gutegura umugambi wo gusubiza mu zabo abaziteshejwe umugambi usanzwe fatanye n'uwundi gihugu cari gisanzwe kiriko gishira mu ngiro ujanye no kwegeraniriza bene gihugu mu bigwati vy'amahoro. Ati ikigati camye gifatwa nk'isoko ry'umubano mwiza n'inkingi y'iterambere rusangi. Ikigwati camye kandi ari ikintu c'urufatiro mu kunywanisha abarundi mu magume n'indyane Uburundi bwaciyemwo. Yarangije amenyesha ko leta y'u Burundi iriko iratunganya umugambi w'igihugu ujejwe gushigikira integuro y'ibigwati bahereye mu bisagara binini binini ama province imigwa mikuru y'amakomine mbere bashike no ku mitumba. Nayo umuyobozi mukuru w'ihigo Fonike Reverend Dr Opessin Nitunga Servilien amenyesha ko ukuja mu bigwati kuzotuma abene gihugu baronka iterambere nko kuronka amatara, amavuriro, amazi meza, amashure n'ibindi. Ivyo navyo bikazokwega abandi bene gihugu kwijukira kuba mu bisagara. Kubwa Nicole Kwasi aserukira PNUD mu Burundi amenyesha ko ivyo bigwate vyateguriwe impunzi zihunguka zitagiraho zishikira agasaba ko itogwa ry'abo bantu ryokorwa n'inzego zo hasi kugira ngo ntihabemwo ka mwana wa mama. Tworangiza tubamenyesha ko uwo mugambi uzotangurira mu ntara zitatu arizo Kirundo, Ruyigi na Cankuzo.